travers la lecture des textes kabyè. Aujourd'hui, nous nous sommes encore retrouvés pour enrichir notre vocabulaire en kabyè. Aujourd'hui, notre texte est un conte. Alors, si tu aimes bien les contes kabyè, prends bien place et ouvre grandement tes oreilles et avec bien sûr de quoi noter les mots qui nous semblent de nouveau. Sans plus tarder, commençons. Mure, kalmo ne yare. Kalmo ne yare pewe nembo. Kiakona koyo kalmo he yare se. Tang, tekpato yo titi ma ne tenase ayoko ne ayoko. Yare se, ei manwa. Kalmo te kpato yo ne mbo yo se. Mentiki ile yare se, ee. Kalmo ti kema chenjene. Yare te tekpa mbo yo se. Tang mentiki ile kalmo se, ee. Yare ti kpoi temasi gbede. Mayo wala kpacha. Kaleo achato hodabalo. Auteur wala kpacha. Lecteur Achato Hodabalo. Nous allons reprendre notre conte et expliquer clairement pour que nous puissions bien comprendre le sens des mots qu'on n'avait pas compris. Donc, Kalmone Yare, Pewenembo, il était une fois le coq et l'œuf. Kiakonakoyo ou bien Kiakonakoyo Kalmo Yarese. Un jour, le coq a dit à l'œuf que Kiakonakoyo, Kiakonakoyo, un jour, Kiako, jour, Kiakonakoyo, c'est un jour. C'est bon, Nakoyo, c'est un jour quelconque, quoi. Voilà, Kiakonakoyo, un jour, Kalmo Yarese. Le coq a dit à l'œuf que, Tang, ami, Tekpato, to, c'est l'arbre. To, c'est l'arbre. Tekpato, montons dans l'arbre, te tirema, et on va sauter. Ne tenase, et on va voir Ayoko, ne Ayoko, qui va se casser et qui ne va pas se casser. Yare se, hey Manoa. L'œuf dit, ok, j'ai compris. Kalmo ne mboyo se. Le coq est parti monter dans l'arbre et dit, Mendikile, que je descends comme ça. Yare se. L'œuf dit, eh, que oui. Donc, le coq dit, Mendikile. Et Yare répond, eh, que je saute comme ça. Oui. Kalmo dit que ma tchendjene. Et le coq est descendu sauter tchendjene. Yare de rekpa. Et l'œuf est allé monter dans l'arbre. Mboyo se tang. Et c'est là il dit tang ou bien ami. Mendikile, que je descends. Kalmo se, eh. Kalmo répond aussi, oui. Yare dit, boui, te gbede. L'œuf est descendu, boui, et s'est écrasé, yetele. Auteur Wala Kpacha. Maintenant, nous allons répondre à quelques questions pour mieux comprendre ou pour approfondir notre compréhension du texte. C'est bon? La toute première question. Kalmo Yarsoué. Qu'est-ce que le coq a dit à l'œuf? Kalmo Yarsoué. Qu'est-ce que le coq a dit à l'œuf? Oui, ta réponse. Ta réponse. Oui. Kalmo Yarse. Pakpato yo petit pama. Pakpato ne petit pama. C'est bon? Panase. Ayoko ne ayoko. Le coq a dit à l'œuf qu'il puisse monter dans l'arbre, sauter et voir Qui va se casser et qui ne va pas se casser. J'espère que c'est clair maintenant. Deuxième question. Yaretissa, est-ce que l'œuf a accepté? Yaretissa. Oui, l'œuf a accepté. Eh, Yaretissa. C'est bon? Maintenant, troisième question. Actuellement, qui a sauté premièrement? Actuellement, qui a sauté premièrement? Actuellement. Actuellement. Oui, ta réponse. Est-ce que c'est l'œuf qui a sauté premièrement? Non, c'est le coq qui a sauté premièrement. Kalmo tchalne mon. Kalmo tchalne mon. C'est ça? C'est bon, non? Voilà. Maintenant, la dernière question. Yarmale Pelawe. Lorsque l'œuf a sauté, comment ça s'est passé? Lorsque l'œuf a sauté, comment ça s'est passé? Oui, ta réponse. Oui. Yarmale. Oui. Yarmale. C'est la réponse, je formule comme ça, hein. Tu peux terminer. Yarmale. Temesi gbede. Yarmale. Temesi gbede. Quand l'œuf a sauté, elle s'est écrasée. Gbede. Gbede, là, c'est pour dire que totalement, quoi. Ça s'est écrasé totalement. Voilà. C'est irrécupérable. Ok, à présent, je pense que le test est clair. Maintenant, nous allons reprendre la lecture une fois et nous allons continuer. Alors, commençons. Reprenons plutôt la lecture. Mure, kalmo ni yare. Kalmo ni yare bewe nimbo. Kia kona koyo kalmo hei yare se. Tang, te kpatu wone, titire mane tina se. Ayoko ne ayoko. Yare se, ei, manoa. Kalmo re ke kpatu yone. Mbu yose. Mentiki leye. Yare se, ee. Kalmo ti kama chenjene. Yare te tekpa. Mbu yose. Tang mentiki leye. Kalmo se, ee. Yare ti boyi. Temese gbede. Mayon. Voilà, Bacha. Merci beaucoup. J'espère que notre conte d'aujourd'hui a été intéressant pour toi ou cela t'a permis d'enrichir encore davantage le vocabulaire. Alors, à nous revoir dans un autre numéro. D'ici là, prenez bien soin de vous. Je vous aime et à la prochaine.